Peregrinus timoroan na'in 20 resin desloka ba Lisboa hodi partisipa Jornada Mundiál Juventude. Xefe Delegasaun JMITO do Carmo Amaral hateten, partisipasaun eventu Jornada Mundiál Juventude ida-ne'e hanesan peregrinasaun espirituál ida ne'ebé atu halibur joven foin-sa'e sira hotu iha mundu atu sente Maromak nia prezensa. Nia viajen ne'ebé ami sei halo mak ami sei sai hosi Dili ba Bali, hafoin hosi Bali ba Dubai, Dubai depois liu ba Lisboa. Ida-ne'e hanesan peregrinasaun espirituál ida ne'ebé ami hala'o, ami sente katak ne'e hanesan misaun ne'ebé Nai Maromak fó konfiansa ba ami, atu lori, atu bá to'o iha ne'ebá atu aprende, atu konvive hamutuk ho foin-sa'e sira hotu ne'ebé partisipa iha eventu ida-ne'e, ne'ebé mai hosi mundu tomak, atu sente Nai Maromak nia prezensa, liuliu Nai Jesus nia prezensa iha ne'ebá. Hanesan Nai Jesus rasik dehan katak nia mai iha ne'e atu serbí tanba nia hadomi ita no tanba nia hadomi foin-sa'e sira. Ida-ne'e maka ami-nia viajen, i depois bainhira ami to'o iha ne'ebá, ami sei bá kedas Fátima, ami sei halo retiru loron tolu iha ne'ebá, hanesan pré-eventu ida, atu bele kondisiona ami-nia an ho Nai Maromak nia prezensa iha ami-nia fuan. Hafoin ami liu bá hela hamutuk ho família sira iha Portu, atu aprende, atu sente, atu observa oinsá ema Portugal sira-nia kultura, oinsá sira-nia moris. Atu nune'e ami bele deskobre Nai Maromak iha família sira ne'ebé, iha maluk belun sira ne'ebé ami sei konvive hamutuk iha ne'ebá. Reprezentante Juventude Katólika Dioseze Baucau, Nélia Novita de Assis, orgullu tanba bele hetan oportunidade hodi bá partisipa eventu Jornada Mundiál Juventude iha Lisboa. Nu'udar reprezentante Igreja Timor, no liuliu reprezentante Igreja Katólika Timor, atu bele bá hola parte iha eventu ida-ne'e. Tanba ita hotu hatene la iha foin-sa'e ida ne'ebé mak lakohi atu bá. Hotu-hotu hakarak bá, maibé ida-ne'e hanesan momentu oportunu ida, no nu'udar grasa ida-ne'e Nai Maromak haraik mai ha'u liuhusi misaun ne'ebé ha'u hala'o iha Timor. No ha'u-nia sentimentu, sente orgullu tebetebes wainhira rona ida-ne'e katak ha'u mak sei reprezentante ha'u-nia maluk foin-sa'e sira seluk, hamutuk ho ha'u-nia belun sira, atu bele bá hola parte ida-ne'e. Dalan ida ne'ebé di'ak tebetebes ba ita foin-sa'e sira atu bele halo ita-nia relasaun ne'ebé íntima liután ho Nai Maromak nia prezensa iha ita-nia vida ida-ne'e. Eventu Jornada Mundiál Juventude hahú ona dezde tinan 1985, no tinan rua realiza dala ida. Ekipa kobertura, GMN.